Dimanche 22 septembre à 11h, sur la place de l'église de Chasse-Puzac, toute la population est invitée à l'inauguration de la fontaine sculptée par l'artiste Daniel Chabidon. Et dit qu'il va mettre l'eau. Bon, eh bien, merci donc à la municipalité conduite par Michel Poubert pour la réalisation commune. Un merci à Bernard Giraud, qui a sans cesse dynamisé ce projet, c'est lui. Et puis donc, grand merci aussi à mes cousins Vassin, Guy et Eric, qui sont des maçons d'élite, reconnus comme tels. Voilà. Et bien sûr, merci à mes trois amis, donc Roland Marlé, il n'est pas présent, c'est dommage, il a un tracé extraordinaire, Paul Maurice aussi dans le tracé des Panins, et donc Paul Fourbial qui vous étonnera. Voilà. Ce 22 septembre est à marquer d'une pierre, non blanche, mais brune et de taille, car il rassemble le 210e anniversaire de la Première République, la journée du patrimoine, l'entrée de l'automne et le dernier jour de la Vierge selon l'horoscope. Il était donc temps de planter la note. La symbolique de celle-ci n'échappe à personne. Le livre entrouvert qu'elle tient, Bible pour les croyants, est surtout un réservoir de mémoire. Mémoire de l'eau du début du monde, qui généra toute vie. Mémoire de l'aventure humaine. Et plus particulièrement, mémoire du travail et du génie de nos pères, qui ont bâti notre cité et cette civilisation. En bref, l'histoire avec un grand H. Ajouter cette fontaine à l'œuvre des bâtisseurs de cathédrales et d'églises n'est pas un mince honneur. Joyau de Chasse-Puzac, son église pénètre le visiteur, croyant au Notre-Vierge, par Régis Valbel, qui est très connu, c'est un chanteur très connu, très apprécié et original. Régis. Et après la chanson, donc vous pouvez commencer à aller à la salle des fêtes en dessous pour les œuvres et pour faire plaisir à de mon roman de chat aux tavernes et que je meurs si je vous mens, c'est vers que j'allais ma reine. À la croisée de mes chemins, outrepassant amour zen, pressant le pas entre mes mains, c'est vers où que j'allais ma reine. Croisons le verre et la vertu, le mauvais sang de la déveine, piquant du nez que j'ai pointu, c'est vers où que j'allais. Je m'endormais dans un palais, éveillé sur un quai de Seine, où je vous composais un lait, c'est vers où que j'allais, ma reine. Un mot sur le velay, en m'infusant une verveine, sur les traces de du bélet, c'est vers où que j'allais, ma reine. J'allais si vite que je n'ai pas vu ton cotillon de laine, que vous jetiez dans les genêts, j'allais pourtant vers vous. Ma reine.
le marin sans un amère ni moindre maille. Enfin, je peine dans mes larmes grave que la mer, c'est vers mon cœur calé. Prince, je suis de mes déboires, disait l'homme qui me parraine. Après mon jaison, tiens le soir, c'est vers vous que je vais. Arène. Je trouve que ça lui va bien comme ça. Ah ouais, moi je préfère. Si, je préfère comme ça. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui...